Awe nos ta hopi hopi contento cu nos por a cuminsa cu e conferencia manera boso mira un sala yen y sold out di hopi hende di diferente gruponan di departamento di gobierno pero tambe di companianan, departamento di security, di IT, tambe di compliance y bo ta mira un interes sumamente grandi cu a sorpresa nos den ultimo momento cu hasta nos no por ta tin tickets mas pa nos sigui bende. Nos por a charter un buelo for di Kòrsou i Boneiru cu a trece diferente hendenan cu kier a bini hunto pa asisti na e conferencia aki. I manera boso por a mira te awor aki e contenido di loke ta wordo treci padilanti ta di un nivel sumamente halto. E interes i e participacion tambe nos ta hopi contento cu esaki i e ta sigui stimula nos, motiva nos pa sigui riba e rumbo cu nos ta bayendo caminda cu Bo ta mira e nesesidat, diferente mesa ku mi ta pasando papia kendenan di sigui organisá security, sigui bini ku mas riba edukashon, riba sertifikashon, rekonosementu di e grupo aki. Ke men nos ta kere ku nos ta dal un promé paso, pero esaki ta djis un promé paso. Nos ta kere ku ta bai tin mester di mas pa asina huntu komo e chapter di Dutch Caribbean di ACES, Tambe hunto cu departamento di gobierno, otro organisacionnan pa nos haci algo pa nos eleva nivel di security den nos region. E experiencia ta tremendo, nos tin tres speakernan reconoci internacionalmente cu nos ta cu nos ta bay tuma cos over di di nan awor aki pa nos cu Aruba. Loke e seminario aki ta bay trece pa nos ta cu nos ta bay ta den meun trendnan cu nos ta wak cu ta pasa mundialmente e ta pasando na Aruba tambe, pero atrobe con nan ta bezig ta traha trata cu nan afo awor aki. Poko poko nos ta un idea. Eis ta un bon organisashon ku por nos di Kuerpo Polisial tambe por siña for di dje. Ora mi ta papia ku un di e hendenan di bord di ACES mi ta kere tin tin sierto proyektonan konhuntamente ku ACES nos tin ku bai traha huntu. Dikon mi ta komprende si nos nos ta na altura ku na Kòrsou en bèrdat e kompania di seguridatnan kaba ta trahando ku Kuerpo Polisial konhuntamente den sierto proyektonan. Mi ta kere na Aruba tambe nos tin ku hasi. Seguridat hopi bia ta traha riba e parti preventivo, nos ta e parti represivo, pero atrobe nan por ta e wowo pa nos e fu. Entonces ta hopi importante e seminarionan aki.